Fyrsta stigs margliða er margliða eða einhver svona stæða sem að þar sem hæðsta veldið er 1 á óþekktu stærðinni. Þetta getur verið sem sagt hérna eins og x plus 1, upsilon plus 4, a plus 2, b minus 14. Ég raun að búa bara eitthvað til. Hér í raun x í 0, hér x í fyrsta. Ef við værum með x í öðru, þá það annar stigs margliða, því þá hæðsta veldið annað veldi. Í fyrsta stigs margliðu hæðsta veldið alltaf fyrsta veldi sem þá bara táknið án veldisvísis. Það engin tala á veldinu, það þýðir fyrsta veldi og þar á leiðandi fyrsta stigs margliða.